Hey, ¿qué onda? ¿Cómo están? Feliz domingo familiar. Espero que la estén pasando bien chido, en compañía de todos sus seres queridos, sus familiares. Y una vez más, hoy domingo vamos a preparar una bebida totalmente diferente a lo que hemos venido haciendo cada domingo. Y fíjense, les voy a platicar que he estado enfermo y es por la temporada. He estado enfermo de tos, de la gripe y pues creo que el día de hoy les voy a enseñar una bebida que es muy especial porque nos ayuda a curarnos de la tos, de la gripe. Y para esta temporada está perfecto. En esta temporada de frío, créanme que esto los va a alivianar. Así que les voy a presentar la bebida del día de hoy domingo, que es para curarnos de la tos. Así que vamos a necesitar, número uno y el ingrediente principal, eh, tequila. El tequila que ustedes quieran es el que vamos a utilizar. Vamos a necesitar un shot glass, una lima y vamos a necesitar sal también. Así que para prepararnos esta bebida que nos va a quitar la tos, les voy a decir cómo lo tienen que hacer. Primero van a agarrar la lima y en su cortador van a cortar la lima así, paradito. Y ya que, ahora sí que ya que la cortaron paradita, agarran la mitad y le dan así y le dan así. ¿Ok? A modo de que nos quede de esta forma nuestra lima. ¿Ok? Ya del tamaño que ustedes quieran cortarlo, pues ya igual, ya es rollo de ustedes. El paso número 2, en nuestro shot glass vamos a echar tequila. Y en esta ocasión pues yo estoy utilizando Patrón, ahí lo pueden ver. Así que como no necesitamos cantidades grandes, pues yo agarré una botellita pequeña y vamos a... Primero tienen que aromar, a olerlo. Tienen que sentir el aroma de la medicina que es importante para nuestra tos, ¿verdad? Que nos va a aliviar de la tos. Echamos la cantidad que en este caso sería casi las 2 onzas, una onza y media de tequila. Recuerden que el abuso de este medicamento puede ser nocivo para la salud, así que no abusar, no hay que abusar, ¿ok? Ya que tenemos el shot glass con nuestro medicamento, con nuestra bebida que nos va a ayudar a calmarnos de la tos, agarramos la lima y pongan atención, a la altura del shot glass le echamos un poquito de sal y lo tienen que poner de esta forma. ¡Y listo! Esto se llama tequila shot. Les voy a enseñar en la forma que se lo deben de tomar para que se les quite la tos, para que la garganta se les aliviane de todas por todas. Así que, paso número uno, agarran la lima de esta forma. Pongan mucha atención, mucha atención, atentos. Me voy a acercar un poco a la cámara para que pongan atención a los pasos que deben de seguir. Y se tiene que manejar de esta forma. Paso número uno, la lima. Paso número dos, el shot. Ahí les va. Está delicioso. Amigos, créanme que con uno o dos o tres de estos shots, si de plano no se les quita la mendiga tos, pues por lo menos se les olvida un rato y la pasan chido, ¿no? Así que espero que en este domingo familiar
Ya ven, ya empieza a raspar y ya como que la tos ya se quiere quitar. Eh, como les digo, si no se les quita, por lo menos se les olvida un poco, ¿ok? Espero que me visiten en mi canal de YouTube, Lalo Drinks. Y pues sí, de igual forma subo los videos en el YouTube, en el Facebook. Y pues para que me sigan y para que me regalen un like. Así que espero que lo hagan, que lo apliquen y espero que todos se curen de la tos, ¿ok? Así que sigan pasando chido, feliz domingo. Por cierto, el día de antier fui a un nightclub, me invitaron a ir a visitar bueno, a ver, a tocar al grupo Maravilla. Y quiero enviarle un saludo a mi amigo Oscar Martínez, que es integrante del grupo Maravilla. Así que un saludo, Oscarito, un abrazo. Saludos a la familia. Y la neta que qué buen rollo traen, ¿eh? Muy buen ritmo, muy buenas rolas. Y pues mucha suerte, hermano. Sigue en el rollo de la música porque la música es lo mejor que hay en esta vida, ¿verdad? Aparte de las mujeres y los medicamentos para la tos. Así que feliz noche, pasen a chido, que se diviertan. Recuerden una vez más mi canal de YouTube, Lalo Drinks. Los espero, por favor, un like, un comentario, una mentada de madre, lo que sea. Por favor, ahí los espero, ¿sale? Buenas noches, pasen a chido. Adiós.